هاي patient هي 12 years old girl with history of epilepsy. epilepsy 12 years. نعم. ترى يصير لك التعليق بابا؟ نعم أستاذ. قلبي دكتورة سجل. نبي شيء ليش؟ أنا دا يعني دا أقلب لي. يا شتيلك. أوكي دكتورة؟ أي نعم. دكتورة سجاد تقدرين تحطي لي تي 1 تي 2؟ اي نعم. اوكي. اي نعم. تبي التي 2 هنا دكتورة سجايا عشتي لي تسوي لهم. Select a series from brain MRI T1 T2. Show bilateral subependymal abnormal signal intensity, which follow the signal intensity of the gray matter. Excellent. زين العفو دكتورة سجا، اكو كونتراست اكو؟ لا ماكو كونتراست لانه بصراحه السيجنال اكتفى، يعني اكتفى بالنيل. نعم نعم. ايش تسأليها بعد على الهيستوري؟ اول شيء اسالها يعني الايج، بما انه هو 12 years old، يعني هل هو عنده previous history of epilepsy or not؟ هو قالت لي جايه epilepsy. بعد شنو الاشياء اللي تساليها؟ تسالين ام المريضه، ايش تساليها؟ يعني هل انه ماخذه previous يعني previous series عندها from for brain MRI CT؟ وبعد ما تشوفين المريضه تباين على المريضه ايش بيها؟ نعم. الفيش يعني هل ممكن انه اكو وياه associated abnormalities يعني الاكسترنالي ممكن external faces، يعني قد يكون مثلا الايز، الكليفت ليب باليت، الشيب مالت الهيد. بعد تتوقعين هاي بالمدرسه؟ intellectual abnormalities اسالها عليه، يعني الاي كيو مالتها انه بعد صحيح. يعني بعد مريضه يمك. نعم استاذ. شفتي الانتلكتشوال المنتاليتي مالتها وهي ابيليبسي، بعد تدورين على شيء بيها؟ السكين مانيفستيشن. اكسلنت. سكين مانيفستيشن. هسه كملي الوصف مالتك. نعم استاذ. فشفتي bilateral periventricular subependymal gray matter signal intensity on T1 and T2 post contrast ما عندنا. يعني اذا شو توصفيهن؟ ماسز، ناديولز، شو توصفيهن؟ نوديولز استاذ. ناديولز مو صحيح؟ نعم نعم استاذ. لازم تعطيهن وصف. نعم هذا ناديولز، سببندايمال ناديولز. ما نوديولز. نعم. ليش سجال شويه مش؟ lines the wall of the lateral ventricles. هسه عندنا اكثر شيء يبين الترايجون of the lateral ventricles bilateral. نعم. فاستاذ هو هاي ما عندنا غير انه periventricular nodular heterotopia. heterotopia اعتبرتيها؟ استاذ يعني يمشي ويا الهيستوري انه الابيليبسي ونفس السيكونسز وشكلها نودولار وبيرفنتريكولار ونفس السيجنال مال الجراي ماتر. No classification, no associated mass in the ventricles. إذن congenital heterotopia خلينا نقول. نعم أستاذ. خلينا ألو. differential diagnosis
خليني ببالك ويا الهيستوري اللي اخذتيه من البيشنت. والله استاذ يعني هو احنا الهيتروتوبيا ممكن اياها يكون يعني تكون هي مثلا tuberous sclerosis تكون associated with the subependymal heterotopia. ممكن مثلا يعني هو نفس tuberous sclerosis ويا giant cell astrocytoma. صحيح tuberous sclerosis كم واحد يخلي باله. هسه شلون نميز هذا subependymal heterotopia من الtuberous sclerosis؟ شلون نميز؟ استاذ هو يعني احنا من نعطي كونتراست يعني السبب اندايمال هيتروتوبيا not take contrast not take IV contrast. صحيح. وسيريال فولو اب. اديش كونتراست والهيستوري طبعا مثل ما قلت. نعم نعم استاذ. فتنس اديش كونتراست انطيتوه سجا؟ لا استاذ لانه بوكيت اكتفى من نيته. اوكي. هاي شتيلك دكتورة أثيل، احكي لنا بابا سجا على ايوه احكي لنا بابا، احكي لنا الصوت ما نسمعك سجا. نعم استاذ. طبعا مثل ما دكتورة أثيل انه عندنا بايلاترال سيمتريك من دائما follow the signal intensity of the gray matter بالT1 وبالT2. طبعا نشوف انه ما عندنا فد اير abnormality، ما عندنا فد abnormal signal intensity بالكورتيكال او subcortical. لو كان عندنا enhancement طبعا هي case of gray matter heterotopia، لو كان عندنا enhancement كان انه ما تاخذ diagonal nodules of tuberous sclerosis. الو وياك سجا نسمعك بابا. انا محضره برزنتيشن. تفضلي بابا تفضلي قدميها البرزنتيشن. نلغي هذا شو اسمه. اوكي طلع البرزنتيشن. نعم طلع جراي ماتر هيتروتوبيا. تفضلي. طبعا بالنسبه للجراي ماتر هيتروتوبيا الديفكت يصير عندنا بالكورتيكال ديفلوبمنت. الكورتيكال ديفلوبمنت normally consists of 3 stages. الفيرست ستيج هي البروليفريشن. البروليفريشن يبدي بالجيرمينال ماتريكس بالترانس ابنديمال layer of the lateral ventricles. It's a proliferation into neuration. Second stage هي migration from the inner surface of the ventricle to the outer surface of the cortex. الثيرد ستيج هي النيورال organization اللي هي تكون بالكورتكس. Any interruption للproliferation malformation of the normal cortical development. طبعا هاي الديسربشن ممكن يكون يعني ranging from chromosomal causes ranging from chromosomal malformation, congenital infection during pregnancy, prenatal ischemic injury, exogenous toxin and metabolic disorders. كنا هي 3 stages بالnormal cortical development. الفيرست ستيج هي البروليفريشن، ممكن يصير بيها increase بالبروليفريشن، decrease بالبروليفريشن or abnormal proliferation. السكند ستيج migration ممكن يكون poor or under migration، ممكن يكون over migration أو ممكن يكون ectopic migration. والثيرد ستيج هي الorganization اللي هي ممكن affect الsuperficial cortex أو الwhole cortex. بالنسبة للجراي ماتر هيتروتوبيا الديفكت يصير عندنا بالسكند ستيج اللي هي المايجريشن، وهو عبارة عن ectopic neural migration. الابنورمال نيورال مايجريشن كنا هو consist of 3 abnormality، ممكن يكون poor or under migration فراح يعطينا الليسنسيفالي type 1، أو ممكن يكون over or يعني over migration اللي هو راح يعطينا الكابل ستون كومبلكس أو الليسنسيفالي type 2، وممكن يكون ectopic اللي هو الهيتروتوبيا. أنا حكيت مختصر على الليسنسيفالي type 1 و type 2 باعتبارها type من المايجريشن abnormality. الليسنسيفالي type 1 ال other name هو الكلاسيك ليسنسيفالي. الكاركترايزيشن مالته هو عبارة عن smooth outline. هو الديفكت طبعا بالكورتيكال ديفلوبمنت بالمايجريشن under migration قلنا، فراح يصير عندنا smooth brain. راح يصير عندنا السيل ساي راح تكون يا اما absent or hypoplastic cell size، فبالنتيجة الجايراي راح تكون يا اما absent أجارية or abnormal broad gyri اللي هي باكي جارية.
الليسنسيفالي تايب 1 هو strongly associated with the subcortical band heterotopia، لذلك أكثر الأحيان نعبر عنه الليسنسيفالي تايب 1 subcortical band heterotopia spectrum. بالإيميجينج اللي هو الMRI طبعاً الموداليتي of choice، الابنورماليتي هي بالاوتلاين of the brain. راح نشوف إنه السيل ساي راح تكون shallow cell size, few in number or absent. الoutline of the brain راح يكون hourglass or figure of 8 appearance. الكورتكس راح يكون mildly thickened, measure about 12 to 20 مليم, normally هو 3 to 4 مليم, وقلنا هو strongly associated with subcortical band heterotopia اللي هي عادة تكون diffuse and symmetrical, but sometimes اكو عندنا anterior or posterior predilection اللي هو يعكس لنا specific underlying genetic abnormality. عندنا additional feature بالليسنسيفالي تايب 1 اللي هي large ventricles خاصة posteriorly, flattened hypoplastic anterior corpus callosum, cavum septum pellucidum. احنا عندنا axial T1 هذا هو normal brain. نلاحظ احنا عندنا normal depth of the sulci والnormal width of the gyri. احنا عندنا abnormal طبعا هذا case of lissencephaly type 1. نلاحظ الsulci shallow مقارنة بالnormal sulci هنا, والgyri تكون broad gyri, shallow sulci, smooth outline of the brain. كنا ممكن associated with dilated ventricular system. This is a case of lissencephaly type 1 or hourglass appearance. system للclassic lissencephaly and subcortical band heterotopia severity اللي هو من الجريد 1 السيفير. ال1 هو عبارة عن complete أجارية. قلنا الأجارية إنه ما عندنا absent gyri. الجريد 2 هي هم أجارية لكن عندنا few aneduation ممكن تكون بالفرونتال أو بالأوكسيبيتال. نلاحظ هنا بالفرونتال. هو ميكست بين الأجارية وأكو باكيجارية، يعني أكو abnormal حيصير عندنا diffuse باكيجارية أو mixed باكيجارية، بس أكو عندنا area of normal gyration اللي grade 5 والgrade 6 الجايرة هي normal بس عندنا subcortical band heterotopia. ال6 هي اللي severe وال1 هو more severe. بالنسبة إلى السكند تايب من migration abnormality اللي هو lissencephaly type 2 أو يسموه cobblestone lissencephaly. يعني هم عندنا abnormal بالsulci formation اللي راح تكون الsulci shallow and decrease in number, والجايرة راح تكون abnormal broad. لكن الأثر abnormality إنه عندنا nodular bumpy cortical surface أو nodular outline اللي يفرقها عن lissencephaly type 1. طبعاً بالlissencephaly type 2 الديفكت اللي صار عندنا هو over migration والlissencephaly type 1 قلنا هو under migration. بالMRI بالcobblestone lissencephaly راح نشوف طبعاً قلنا السلساي هم راح تكون small أو absent أو shallow, hourglass or figure of 8 appearance of the brain on axial imaging. بس عندنا أهم شيء هو nodular outline of the cortical surface. بس قلنا بالتايب 1 هو عندنا smooth outline, ما عندنا nodularity بالoutline. البولي مايكروجارية ممكن تكون تشبهها لأنه هم ممكن تكون nodular outline بس عادة affect a part of the brain and usually associated with schizencephaly. طبعاً وإذا يعني سوينا early fetal brain يعني antenatal MRI قبل 22 weeks ممكن يعني abnormal gyri formation, فرح يعطينا فكرة إنه هذا lissencephaly type 2. طبعاً هاي الكيس هي axial T2, هاي case of type 2 lissencephaly. نلاحظ إنه إحنا عندنا thick cortex. نلاحظ إنه underlying sulci هي abnormal يعني decrease in number, shallow, وعندنا nodular outline. فهاي case of type 2 lissencephaly أو cobblestone lissencephaly. هاي طبعاً axial هي axial T2 لكن عندنا high signal intensity بالwhite matter due to abnormal myelination. نلاحظ thick cortex, abnormal underlying gyri and sulci زائداً nodular outline. This is a case of lissencephaly type 2. العفو أستاذ تسمعوني؟ إيه ده نسمعك بس دورات شوية الصوت يروح يختفي. الظاهر النت بدأت تتعب. أوكي بنيتي كملي. تسمعيني؟ أنا خليت هاي البيكتشر مال البولي مايكروجارية. نعم أستاذ بدي أسمعك.
اوكي تفضلي. نعم أستاذ اسمعك. تفضلي. هاي هيك يعني كديفرنشال دايجنوزس عن الانسفالي تايب 2 اللي هي البولي ماكروجارية. كنا البولي ماكروجارية هم رح نشوف إنه عندنا نودولار أوتلاين، لكن هاي نودولاريتي سببها هو underlying increase بالنمبر of cells increase، والنودولاريتي صارت بسبب الأوفر migration of the cortical cells. إحنا عن النودولاريتي due to polygyration، يعني ننتبه على السيل ساي الاندرلاينج سيل ساي حتى نفرق بين البولي مايكروجاريا وبين الليسنسيفالي تايب 2. بالنسبه للجراي ماتر هيتروتوبيا قلنا هي abnormal cortical development. الابنورماليتي بتصير بالمايجريشن، وهو عباره عن ectopic localization of the cortical cells، يعني عندنا normal neurons in an abnormal location. طبعا تتقسم الى نودولار and diffuse. النودولار تشمل لنا على السب ابندايمال والسب كورتيكال، والديفيوز تشمل لنا على الباند هيتروتوبيا. symptoms of the patient mostly present with partial seizures the second decade of life. طبعا ممكن يكون عندهم developmental delay and decrease بالIQ. الجراي طبعا الجراي مثل heterotopia strongly associated with other abnormality of the central nervous system. لذلك البيشنت ممكن يعني presented symptoms related to other abnormality. most strongly associated with agenesis of corpus callosum, pachygyria, encephaly, polymicrogyria, GRE2 malformation, and basilar cephalocy. بالنسبة للراديوغرافيك فيتشرز للجراي ماتر heterotopia in general كل أنواعها اللي هي قلنا subcortical, ependymal and band heterotopia. طبعا الموداليتي of choice هي الMRI. بالنسبة للألترا ساوند رح نشوف إنه طبعا هي إذا كانت small رح تكون difficult to identify، بس عادة رح تكون echogenicity more than the echogenicity of the surrounding white matter. بالنسبة للCT هي طبعا follow the gray matter، فأكيد رح تكون more dense than the surrounding white matter، وإذا كانت thin or small رح تكون طبعا difficult to detect. بالنسبة للMRI كنا هو الموداليتي of choice. الهيتروتوبيا هو follow the gray matter on all sequences. طبعا لازم نسوي careful examination لكل البرين لأنه قلنا هو strongly associated with other abnormality. بالنسبة للMR spectroscopy رح نشوف decrease بالانسيتال aspartate إلى الكرياتين ratio in heterotopic gray matter compared to the normal control subject. It is important not to compare the spectrographic trace to the normal apparent contralateral side. It is not necessarily valid as a control, as metabolic abnormality in patients with malformation of the cortical development may be widespread. أكو functional MRI اللي هو bold imaging blood oxygen level dependence can demonstrate activation in heterotopic nodule, and this can match epileptogenic EEG discharge. كنا الجراي ماتر هيتروتوبيا هي ممكن تكون سب ابندايمال، ممكن تكون سب كورتيكال، ممكن تكون باند هيتروتوبيا. بالنسبة للسب ابندايمال جراي ماتر هيتروتوبيا أو السكند نيم مالتها هو بريفنتريكال هيتروتوبيا اللي هي كانت الكيس مالتنا. هذا هو الموست كومن تايب اوف جراي ماتر هيتروتوبيا. هي عبارة عن characteristic by nodules of gray matter located immediately beneath the ependyma of the lateral ventricles. ممكن تكون unilateral focal، ممكن تكون bilateral focal، ممكن تكون bilateral diffuse. طبعا كيس مالتنا كانت bilateral diffuse. الراديوغرافيك فيتشرز مثل ما قلنا الMRI هو الموداليتي of choice بالإيميجينج. بالألترا ساوند السب ابندايمال نوديول تكون طبعا مثل ما قلنا hyper echoic compared to the adjacent white matter و bulge into the lumen of the ventricle، فلهذا راح يعطينا annulation of the ventricular surface. بالنسبة للCT راح نشوف إنه إحنا عندنا non-enhancing, non-calcified tissue with attenuation similar to the attenuation of the gray matter along the ventricular margin, bulging into the lumen. بالنسبة للMRI الdiagnosis مالته straightforward إذا كان طبعاً after the 26 weeks of gestation. بالنسبة للبوستنيتال MRI راح نشوف small nodules of gray matter immediately seen to the deep ependymal layer, elevating it and distorting the outline of the ventricle. طبعاً هي ممكن the most common horn. The remainder of the brain appear normal with normal adjacent white matter, normal deep gray matter nuclei, and normal overall morphology of the brain.
مثل ما قلنا nodules هي follow the gray matter on all sequences including the post-contrast sequence where they like normal gray matter do not enhance. هاي عندنا antenatal طبعا ultrasound نلاحظ الundulation of the ventricular margin. وهنا عندنا antenatal MRI undulation and هنا طبعا تشبه الكيس مالتنا T2 axial T2 نلاحظ النوديول subependymal nodule follow the signal intensity of the gray matter. هنا axial CT نلاحظ انه عندنا periventricular non-calcified hyperdensity similar to the density of the gray matter. هنا عندنا MRI T1 T2 نشوف النوديول خاصة هنا موجودة بالoccipital horn. كديفرنشيال diagnosis طبعا أهم differential diagnosis للسبابندايمال gray matter heterotopia هي subependymal nodules of tuberous sclerosis اللي هي عادة تكون calcified ما عدا بالearly childhood ما بها calcification. الsignal intensity عادة not follow the signal intensity of the gray matter بتيجي تكون more high than the gray matter. ويوجوالي عندنا other stigmata of tuberous sclerosis عندنا subcortical tubers عندنا giant cell astrocytoma والenhancement مالتها variable mostly enhancing post contrast. The second differential diagnosis هو subependymal giant cell astrocytoma. بس هذا في حال إذا كانت الهيتروتوبيا focal and large. طبعاً ال subependymal giant cell astrocytoma usually enhance brightly post contrast. اللوكيشن مالته هو يكون at or near the foramen of Monro وusually occur with tuberous sclerosis. The third differential diagnosis هو normal periventricular gray matter. إحنا عندنا normal deep gray matter adjacent to the ventricle اللي هي caudate nucleus and the thalamus. وممكن يكون normal germinal matrix إذا كنا يعني سوينا antenatal MRI before the 26 weeks. بس طبعاً عادة normal germinal matrix ما يسوينا irregularity of the ventricular wall والheterotopic nodule may be lower in T2 signal. هاي هو عندنا axial CT axial and coronal MRI case of tuberous sclerosis. نلاحظ إنه إحنا عندنا بالaxial CT subependymal calcified nodules اللي هي تشبه مال tuberous sclerosis. نلاحظ إحنا بالاكزيال عندنا abnormal high signal intensity subcortical. نلاحظها أيضاً بالcoronal اللي هي يعني تمثل لي subcortical tubers of tuberous sclerosis. This is a case of tuberous sclerosis. إذا عندنا subependymal nodules هاي two cases of subependymal nodules. first case هي عبارة عن heterotopia. second case هي subependymal nodules of tuberous sclerosis. شلون نفرق بيناتهم؟ الفيرست هو signal intensity. هنا signal intensity بالهيتروتوبيا يكون iso intense to the gray matter. نلاحظ بالتي 1 وبالتي 2 النوديول يعني iso signal intensity to the gray matter. بالtuberous sclerosis ممكن تكون variable signal intensity. يعني لاحظ هنا بالتي 2 عندنا signal void of calcification. نلاحظ بالتي 1 شوية تكون higher signal intensity than the gray matter. الشيب مالتها طبعا بالهيتروتوبيا عادة تكون round in shape. وإذا كانت oval فهي عبارة راح تكون oriented parallel to the ventricle. يعني نلاحظها إذا هي oval فهي parallel to the ventricular wall. بالtuberous sclerosis النوديولز عادة oval in shape والorientation مالتها يكون perpendicular to the ventricular wall. عادة النوديول heterotopia راح تكون لي obtuse angle with the ventricular wall. لاحظها بهاي الصورة. النوديول of tuberous sclerosis راح تكون لي acute angle بين النوديول وبين الventricular wall. مثل ما قلنا الهيتروتوبيا ما بها enhancement ما بها calcification. بالنسبة إلى الtuberous sclerosis ممكن enhance post contrast and often calcify. نلاحظ signal void. طبعا ال second type of heterotopia هو nodular subcortical heterotopia. احنا قلنا كإيماجينج هو follow the gray matter on all sequences راح يكون focal abnormal signal intensity follow the gray matter curvilinear mostly extending from the cortex to the ventricle. This is a case of subcortical heterotopia subcortical gray matter heterotopia هاي T2 وهنا T1.
طبعا الثيرد تايب اوف heterotopia هو subcortical band heterotopia او نسميه double cortex heterotopia axial T2 image. نلاحظ اكو عندنا band of gray matter separated from the normal gray matter by a thin layer of white matter. فهاي a case of band heterotopia. الأذر نيم مالته هو double cortex. هاي بالسي تي axial CT. نلاحظ هاي هي normal يعني white matter، وهنا عندنا white matter وهنا عندنا grey matter. النورمال grey matter هنا عندنا فد band of hyperdensity تمثل لي هي الباند heterotopia. طبعا هاي كيس السيجيتال G2 هي عبارة عن باند heterotopia، لكن قلنا مرات يكون predilection للانتيريور أو posterior part of the brain اللي هو يعكس لنا فد specific gene mutation. هذا آخر سلايد. إحنا قلنا الكورتيكال development هو consists of 3 stages اللي هي proliferation, migration, organization. الابنورماليتي اللي تصير بالproliferation ممكن يكون decrease بالproliferation اللي هو راح يعطيني المايكروسيفالي، ممكن يكون increase بالproliferation اللي هو راح يعطيني الماكروسيفالي، أو ممكن يكون abnormal proliferation. الابنورمال ممكن يكون non-neoplastic اللي هو الكورتيكال هامارتوما of tuberous sclerosis, cortical dysplasia, hemimegalencephaly، أو قد يكون نيوبلاستيك اللي هو راح يعطيني الكورتيكال بيست تيومرز اللي هو النتس، الجليوكلايوما، جانجليوسايتوما. السكند ابنورماليتي هي المايجريشن اللي حكينا عنها، والثيرد ابنورماليتي بالكورتيكال ديفلوبمنت هي الابنورمال بالنيورال اورجانيزيشن اللي هي ممكن تكون بولي مايكروجاريا، سكيزنسيفالي، كورتيكال ديسبليشيا، and microdysgenesis. شكرا. شكرا جزيلا.